Nous voici de retour pour une nouvelle causerie de la culture sur le maloya avec son plus célèbre ambassadeur, Daniel Waro. Bonjour à vous, bienvenue dans cette nouvelle causerie de la culture avec Daniel Waro. Bonjour Daniel Waro. Kosa i di, Salim, hein ? Ça va, é ou mèm ? Dousman, dousman. On est très heureux de vous accueillir une nouvelle fois ici. Dans le dernier épisode, vous nous avez parlé de l'importance de défendre la culture et l'identité réunionnaise, du combat que vous avez dû mener pour défendre l'usage de la langue créole qui a été bannie, ostracisée et interdite, brimée pendant de très nombreuses années. Dans l'une de vos chansons, Tintout, vous dites qu'à force de vouloir ressembler aux Parisiens, on ne ressemble plus à rien. Oui. Est-ce une façon de dire justement à la jeunesse qu'il faut être fier de ses racines, de son identité créole, qu'il faut défendre la langue, qu'il ne faut pas oublier que La Réunion est d'abord et avant tout ethniquement africaine, historiquement africaine, géographiquement africaine et culturellement africaine ? Oui. La, mi koné in boug sa, li doi pa tro kontan parske li la éséy fé in liv, an tan k'istorien, pou li di konmsa, La Rényon lé fransé, La Rényon lé blan, é la, kan ou di sa konmsa, non, bin, biensir, nout listoir, na listoir Lafrik lé inportan dan nout listoir. É nou la tourn lo do avèk Lafrik, nou la tourn lo do avèk Madagaskar, nou la tourn lo do, nou la parti dirizé si lo blan, si l'Européen, si lo katolik, si tousala. Nou voi bien La Rényon, i viv avèk bonpé kroiyans i sort pa an Europ, bonpé manièr viv i sort pa an Europ. Ladan nou néna lindouis, ladan nou néna lanimis, ladan nou néna bonpé manièr manzé, manièr planté, manièr kozé, lé pa fransé, lé pa européen, lé pa amérikin. É donk, pou moin, lo batay, sé a tonm dakor avèk nou mèm, a mèt droit. É la tro kondisionn anou dési in sèl modèl. Sèl modèl, sé lo modèl blan katolik. Dopi lésklavaz, déza, inn, dabor inn. Apré sa, la kontinié konmsa. Nout lékonomi, nout gouvèrn, nout ladministrasion, tout, mèm désou la koloni, touzour par rapor an Frans, par rapor tout an Frans. Lo départmantalizasion la ni pou li ranfors, pou li donn anou ankor plis droi d'èt fransé. Li la dévlop in ta zafèr, li. La di, la fé lékol, la fé ladministrasion, la mèt la santé, la mèt tousala. Tousala, nou krash pa dési, fo pa nou krash dési lo progré, konm i di, lantouraz, par rapor navé la mizèr, é par rapor té malizé pou nou. É donk, si nou gingn in koudmin, nou gingn in lantouraz, nou gingn in, mé solman, ou pé pa ariv avèk out santé, épi afann in not maladi par koté. Ou ranpli mon vant, ou di amoin, bon, mé ranpli in pé plis out vant, mé solman fèrm out gèl. Sa lé insiportab. É sé pou sa mi di, nou navé in manièr viv. Nou na, désou la koloni, é dopi lontan, nou la konstrui in afèr. É la, i vien shanboul tout, i vien shavir tout. Sé in pé pou sa, sirman osi, Vergès la di, nou vé in lotonomi par rapor a la Frans, par rapor a tousa, nou vé in not vitès, in not manièr, in désizion par nou mèm, pou nou kal in pé, parske navé poin lo répons vréman, nou la pa ni fransé toudinkou non pli, nou la pa gingn légalité, konm i di. Apré, légalité lé diskitab, parske na légalité de konsidérasion. Èske sé la mèm shoz ke légalité ékonomik, légalité de salèr, légalité SMIC, tousala ? Moin pa dakor avèk sa, moin. Moin batay pou légalité, mé légalité konsidérasion. Sétadir, laba ou in moun, amoin osi in moun. Laba ou néna in lang, moin osi néna in lang. Laba ou néna in listoir, moin osi néna in listoir. Laba moin néna in relief, isi néna in relief, isi néna in zéografi, isi néna in pié d'boi, laba néna in not pié d'boi. Sé sa mi vé dir par, dan mon lidantité. Sé fé ke té fo batay mèm, parske ou pé pa donn amoin manzé épi dir amoin absoliman i fo mi rosanm laba. Konpran ? É shak foi nou la batay, É nou la batay touzour pou in ti rekonésans, in ti spésifisité, in ti bout lotonomi, in ti bout, toultan in ti bout, in ti bout, in ti bout. Lé insinifian. Donk le gouvèrnman laba la, li paré pou, li va akord aou in ti zafèr, li. Ah, in ti bonbon, ou arèt trankil. In ti légalité la, ou arèt trankil. Mé nou, a bien dan tout shemin ni fé, zamé an ord, parske nou lé touzour an skizofrèn, konm i di, bann doktèr i di sa, skizofréni, tousala. Nout boyo lé rant de sèz, nout tèt lé rant de imazinasion, nou lé fransé, nou lé rényoné, kosa nou lé pa vréman, nou lé afrikin, nou lé indien, nou lé kosa, nou koné pa. Sa fé nou gingn pa défini anou, parske nou la fé ral anou si in sèl koté, lékonomi i ral anou in koté, é nout kèr, nout lam, nout kiltir, nout lidantité, lé in lot koté. Lé bonpé koté, an tou ka, pa le bon koté, le modèl. Sa fé ke néna toultan in batay konmsa andan nou. Moin, mi di, dopi moin lé pti, moin lavé la shans suiv dan le Parti kominis in batay, in konba. Pou nou di, anou rogard tout, anou rogard loséan Indien, anou rogard Madagaskar, sa lé anou sa, Madagaskar, lé anou dan la kiltir, dan léritaz. Léritaz lé afrikin, lé mozanbikin, lé, soi mèm pa in kayanm ou pa in mo makwalé, péi Mozanbik laba. Pétèt i rès in mo, pétèt i rès dé mo malgash, pétèt i rès troi mo afrikin, pétèt i rès, mé rien. Sinon, ankor in ti kordaz i teni anou avèk Lafrik, i fo nou ramas ali, nou sogn ali, é nou fé viv ali. Mé na nout po, i di anou, nou lé afrikin, na nout koulèr, nout form, nout né, nout figir, nout shevé konyé, tousa i fé nout lafrikinité. Mé poukosa nou éfas sa ? Donk nou sa touzour malad mèm, nou sa touzour le boyo rant dé shèz, rant tousala. É sa, i fo nou défini anou, mé pa an ti bout solman. Pa, ah, mi vé in ti droi, in ti droi koz kréol. In zour konmsa, in zour dan télé. Mésyé le zournalis, ou gingn akord amoin koz kréol ? Souvan, défoi, lé konmsa. Mi di, marmay, moin, kondision, kan mi vien la télé ou la radio, zafèr koman, mi di azot, é koman i koz ? Koman zot i koz ? Mé zot, mi di pa koman zot i koz, moin. Mi di koman i koz dan lémision ou invit amoin la. Li di amoin, mé Daniel, ou na le droi koz kréol, ou ? Ah, ou pé koz kréol ? Mi di, kosa, ou lé insolan ? Dopi kan mi demann in moun le droi pou moin koz kréol ? Mi di, ah, ou i donn amoin le droi koz kréol ? Konpran ? Fé mezir ali, le kouyonis, li di, mé li di sa dan in bon santiman, li. Konm in libèrté, li donn amoin, li la. Konm in tolérans. Konm in éspès maladi, moin néna, mé vien ékout maladi, Daniel. Vien ékout landikap. Na fé in plas pou fotèy roulan, la lang, konpran ? Ou lé andikapé, ou la, mé vien, ou fé rien, ni invit aou kanmèm. Li lé insolan. Domoun i romark pa, zot lé insolan kan i di amoin, Daniel, ou na le droi, ah, ou na le droi koz kréol. Non, mi di, mon késtion lé pa pou, amoin na le droi koz kréol. Sé koman lémision i koz, le zournalis, koman i sa koz avèk moin. Dan le zournal parlé, konm i di, zinformasion la, koman i sa kozé la ? Parske moin, mi siport pa ke moin lé ankadré, moin lé toultan, é le fransé i vien si mon, mi di in afèr, le voi off ou le voi isi, le voi laba, li manz mon kréol la, li touf amoin, li la, li domine, li la. É sa, lé insiportab. Donk, sa fé ke mi demann in légalité, mi demann in droi, dir ke in lémision lé an kréol totalman, konpran ? Bon. Alor, in pé le, toultan nou néna in batay pou nou retrouv anou. Retrouv nout afrikanité, sé retrouv nout kréol. Retrouv sa nou la konstrui ansanm. La pa konstrui in Fransé de Frans, kan la ariv La Rényon. La mèt laksan portigé, la mèt laksan malgash, la mèt laksan olandé, sa manké breton, sa manké, la mèt bann laksan ansanm, bann prononsiasion ansanm, bann gozié la lang. Bann gozié la lang la ariv avèk shakinn avèk son sienn. É sé mi éséy di domoun, marmay, kan i di lé stilo la, kan i di zizim, de sèrtin i di jujube, na de sèrtin i di zizim. Na poin in i koz pli zoli ke lot la. Na poin pli zoli ou pli méyèr la. Na dé laksan. Mèm pa dé laksan la. Zordi la fine bouzé. Ou nora in moun va dir aou sousou, sousou. In va dir aou chouchou. Mé nou, néna tout le, konm di, néna le niansié, tout la gam, néna. Sousou, sousou, chouchou, chouchou. Konpran ? Le son E ziska le son E. Le son C ziska le son CH, le son G ziska le son Z, le son I ziska le son U. Mé sa, lé dan nout lang, sa. Parske na bonpé d'moun la arivé èk zot laksan. Kan in moun i di in lestilo, marmay i ri, i di, ah, gard koman li koz, li di espésial, li di estilo, li di... Bé kouyon, i fo zis konèt. Bé, La Rényon la arivé, na Léspagnol la arivé, na Zitalien, na Loksitan, bann péi, mèm dan la Frans mèm. Bé sa, bann prononsiasion, bann demoun la, la. Ladan, na poin E, na poin, non, li di pa spésial, li gingn pa di spésial. Li va gingn di, nou va gingn di tout lang, nou va gingn prononsé si nou travay bien. Mé nou lé pa abitié konmsa, nou. Nout dominasion la, sé plis espésial. Langlé, li gingn pa di U, li, le son U, na poin dan son lang. Donk, li va di youn, youn fanm, youn mézon. Le fransé, li di U. Lalman, li va di, li mèt son U. Dan son lang, na le U. Na le OU, na le U. Lindien, pétèt, na le OU, mé li pran le U. Lot, sa, sé sa i fé nout kréol. Mé demoun i jij, li an jijman. Ah, li koz an kaf, ah, li koz an gro kréol, ah, li koz an léo, li koz an patat sho, li koz... Non, ni koz konmsa, nou. Ki soi patat sho, léba, ou ti kanar, ou ti kanor, ou, koman, 14, 14, il n'y a pas d'accent plus légitime qu'un autre. Na poin laksan pli léjitim, na poin na plis le droi ke lé lot. Na poin lé pli zoli ou pli vilin. Sé pa le zoli ou vilin, sé le jijman i tir anou. Le jijman rant anou. Donk, batay pou rekonèt tout nout lafrikanité, tout nout fransité, nout malgasitid, nout lindien, nout sinoi, nout sala la. Tousala, sé rekonèt, sé fé in travay pou nou rekonèt nout lang, avèk son diférans, son bann sonorité, son gingn, son son. Fo pa ni koriz sa. Fo pa ni di, ah, i di pa bin, i di bin. Parske la, nou rod touzour pou kopié si le fransé. Sé sa i fé nout diférans. Si nou fé le mèm kari kan Lamérik, si nou fé le mèm tacos, le mèm pizza, le mèm zafèr, le mèm manzé an Frans ou in lot péi, mé nou na pi de diférans. On perd son identité, on perd sa culture. Ni resanm tèlman lot ke ni resanm pi rien. Ni resanm tèlman lézot, bin, di, ni resanm tout le moun. Mé kan ou resanm tout le moun, ou resanm pi rien. Sétadir, ou na pi de valèr, ou la. Koman i rekoné aou ? Koman, sé koi out non ? Out lidantité, sé dabor in non, in papa, in momon, in pépé, in mémé, in matant, isi, laba. Sé sa i fé out lékosistèm sivil, lékosistèm idantitèr, i teni aou. La ou na in diférans pou partaz avèk in not. Ou partaz kosa si ou na poin in diférans ? Si lot na poin in diférans, li resanm aou, zot na poin rien pou aprann, zot dé. Ça donne quoi, ça, en chanson, Daniel ? Hein ? Tintout. Tintout, i fé koman, i di, za vol amoin mon tan, za di moin tro parès. Kout pié dan ki lontan, za porsi mon vitès. Mon lili vni kalin kou ni akil. Mon lili vni bord in koin ni kalkil. Mon lili vni kalin kou ni akil. Mon lili vni bord in koin ni kalkil. Banna za ni mézir mon mizèr mèt nivo. Za di mon vilin, vilin manièr, lé an géto, momon. Za fé anval amoin lotone, bour mèm ou kat sézon. Si mon gazon mayi poizone, za fann la poizon. Fatigé an partout, nou fann an fout. Ti bokal in kou kas kolé kin tinn tout. Fatigé an partout, nou fann an fout. Ti bokal in kou kas kolé kin tinn tout. Banna za ni mézir mon vié. Zi koz aou kous dozone, kouyon konm la line lé ron, anou ni fé pous dozone, èk loto dan béton. Ni vé konm an Frans, ni vé asanm Parizien. Moin mi di san diférans, ni asanm Parizien. Ni vé konm an Frans, ni vé asanm Parizien. Moin mi di san diférans, ni asanm Parizien. Formidable, formidable. Danyèl Waro, on parlait de l'africanité de La Réunion. Justement, l'Afrique est un continent qui vous est cher. Vous vous êtes toujours engagé contre l'oppression coloniale. Vous vous êtes également engagé dans la lutte contre l'apartheid en Afrique du Sud avec votre texte Soweto. Dans votre chanson Mandela, vous rendez hommage aux leaders sud-africains et aux héros de la lutte anti-apartheid. Qu'est-ce que ce combat symbolise pour vous, le combat de la lutte contre l'apartheid ? Bin, dopi tan pti, nou la batay dan konba Parti Kominis, nou la batay pou La Rényon. Épi nou la touzour batay pou linternasional, pou domoun an déor. Parske tout bann konba i rosanm, konba touzour pou la libèrté. Nou lavé la guèr Vietnam, donk batay pou sak lé oprimé, sé le Vietnamien, donk l'Amérik kont le bonbardman amérikin, tousala. Batay kont le, koman, Diego Garcia okipé par bann bonbardié amérikin. Les Chagos. É i fout, ouais, l'archipel Chagos, é i fout domoun déor. Fout domoun déor dan l'archipel Chagos, anvoy azot Moris laba, démèrd azot, zot i égzis pa, zot lé insignifian. Un nettoyage ethnique. É nétoiyaz étnik, in, la likidé, fini. Domoun apré, li tonm dan la boison, lé Moris laba, pèrdi dan lil Moris. É erèzman, néna bann mésyé Bancoul, bann Alésia, bann Charlesia, bann tousala, bann domoun la batay. I éséy sovgard le ti réstan, i pé rèsté ankor vivan, la mizik, bon. É mi tir mon shapo pou zot, parske lé pa évidan, zot la pi de kaz, zot la pi de péi, zot la pi rien. É zot i kontinié se bat. É apré, bann gran péi, zot i réini, zot i réini si le droi, si isi, si laba. É voilà, lé parèy pou la Palestine, lé parèy pou tousala. Bann péi la pran le droi. Sé, bon. Sé vré ke moin la grandi konmsa, avèk la lit, biensir, pou le Vietnam, é kont la guèr, kont l'apartheid, dopi tan pti, nou koné kan la trap Mandela, moin, mi té ankor pti, moin. Dopi 59, laba, fine trap ali, fine fèrm ali, 63, tousala. É, bin, nou batay pou libèr Mandela, nou batay pou l'ANC, nou batay pou bann konba anti-apartheid. Parske lé pa normal, lé pa normal, in ti group domoun i domine in péi, é i fo, é pou out péi, ou lé étranzé, i fo avoir lésé-pasé, i fo isi, i fo sa, é out koulèr de po, tousala. Tousa lé konpri dan le konba. De tout fason, lé pa in konba rényoné, sé in konba intèrnasional, in konba pou la libèrté, in konba osi bien par Castro laba Kiba, tout bann péi tièr-monn i batay kont bann dominatèr, bann kolonizatèr, tout bann domoun néna gro, gro moiyin, é zot i anvayi le monn, zot i tié kan zot i vé, la CIA i likid kan li vé, li mèt lord de lafèr, li mèt son moun an plas dan tèl péi, Pinochet, lot, lot, épi voilà. Donk nou batay an mèm tan bann zafèr La Rényon, sindikalis La Rényon, é batay pou La Rényon, pou le droi rényoné par rapor la Frans, par rapor le gouvèrnman fransé. Nou batay an mèm tan, é biensir kont l'apartheid, é nou fé défilé kont l'apartheid, é tousa lé normal, pou moin lé normal, nou grandi konmsa, dan lidé de konba, lidé, é tout nout frèr an déor, tout nout sèr an déor, i konsèrn anou. Biensir, i konsèrn anou. É nou lé kontan si kan nou lé pri, nou néna le bann frèr d'ot péi, d'ot parti, d'ot landroi, i di, La Rényon, i mérit sa, i mérit sa. É sé konm kan l'OIA i rogard La Rényon, li di, ah, bin, i fo dékoloniz La Rényon, parske nou lé ankor kolonizé. Bon, apré, shakinn, voilà, shakinn na son pozision la-dsi, mé nou néna in lantouraz intèrnasional, nou néna in lantouraz bann péi. Nou koné pa si le métod lé bon, si le manièr lé bon, nou, mé nou la bezoin sa. Nou la bezoin di, Diego Garcia i devré pa égzisté an tan k'Amérikin. Li pa Amérikin. L'Amérik la vol sa, avèk la konplisité Moris, de tout fason. Donk, l'Angletèr, an tou ka, l'Angletèr plito. Mé, voilà. Donk, kosa i fo fé, kosa i fo fé ? I fo kriyé, i fo, le ti pé ou gingn fé, i fo kriyé. Le ti pé mi gingn fé, sé ékri dé mo Soweto, in pé a la manièr André Brink lavé ékri Au plus noir de la nuit, son roman, tousala. Kan moin la lir sa, pou mi di, bin, ma fé in morso, moin la apèl sa Fénoir dan fénoir, pou tradui in pé Au plus noir de la nuit. É apré, moin la apèl ali Soweto, ma shant Soweto, pou lasasina Steve Biko, tousala, moin té an prizon kan la fé sa. É nou néna in fratèrnité pou dan le konba, néna in fratèrnité dan le konba. Nou lé in sèl, nou lé, la libèrté, sé, na poin bor, na poin frontièr, sa, i fo se bat pou sa. Voilà. Danyèl Waro, Quel regard portez-vous sur La Réunion aujourd'hui ? Quels sont ses atouts selon vous ? Quels sont ses défis ? Qu'est-ce qu'il faut changer ? Qu'est-ce qu'il faut faire évoluer ? Qu'est-ce qu'il faut préserver ? Ben, na plin gayar zafèr. La Réunion néna in bébèt zalor dan son kèr, dan son péi, dan son bann ranpar, dan tousala. Sé le natir mèm, li mèm, le natir, li lé in bébèt zafèr. Nou la shans viv dan in péi ousa le péi i kontinié a grandi, i kontinié déformé. Lé in pé danzéré osi an mèm tan, in. Mé an mèm tan, sé la vi. Lé gayar, ouais, la volkan koulé, konprann le zéolozi, dirèk, an dirèk, pa solman si papié. É oir lérozion, kosa i vé dir, oir le déboulé, kosa i vé dir, bann sirk, la mèr, koman, la mèr lé otour, lé for, konm lénèrzi lé for. É anou, an plis, adan, avèk nout listoir partikilié an plis, nou néna in bébèt zafèr pou amontré. Nou néna, nou mèt légzanp pou domoun. Mé i vé pa dir domoun i kopié, i gingn kopié si nou. I gingn pa kopié dési. Nou néna zis bann leson pou doné. Nou néna de leson nou gingn doné pou domoun. Nou gingn di lé posib. Plin zafèr lé posib. In blan, in noir, i pé viv a koté, ou ansanm, ou dan le mèm kor. Konpran ? Le noir la fé zanfan avèk le blan, ou le blan la fé zanfan avèk le noir. An amour ou an viol, lé posib, ant gimé. Nou lé la, nou lé debout. Lé pa pou sa nou lé kondané, nou lé modi, nou lé tousala. Sé zis pran an konsians tousala é travèrs èk sa, é viv èk sa, é port anou anlèr èk sa. Pa fasil, mé sé in défi, parske dan plin landroi si la tèr, la tié, la violé, la dominé, la kolonizé. Pa solman rant blan èk noir, de tout fason. Rant blan èk blan, rant noir èk noir, rant zarab èk zarab, rant zarab èk pa zarab, rant katolik èk protestan, rant katolik èk pa, dan tout sitiasion, la tèr i propoz, nana se dominasion, se kouyonis domoun la, se limin mal fondé, mal fouti, an grin, an kit ta mèr, mé koman ou resort la ? I fo pran sak lé vivan, i fo pran sak lé gayar, i fo pran sak lé vréman, i briy. Nana solèy dedan, nana le vivan dedan. É moin, mi èm sa, mi èm kan nana fé éspas, mi pran li, mi rozèt pa li. É swadizan li lé vilin, swadizan li lé sorsié, swadizan li lé isi, swadizan. Mé arèt èk le swadizan. Viv ali. Kan ou va viv ali, ou va oir si vréman na tro de sorsié, ou si na in mové gou, si lé pa bon, si lé mizèr, si lé lalkol, ou, non, pran li. É La Rényon nana in richès pou pran. Domoun an déor i rokoné. In afèr nou, nou rokoné pa, domoun an déor i rokoné. Parske li oi bien, kan li ariv La Rényon, li la zamé vi sa dan okin péi, pankor vi in afèr konmsa. Zamé vi sa, li. Pou li, blan i batay èk noir, pou li, zarab i batay èk katolik, pou li, balbar i batay èk afèr, pou li, lot i batay èk intèl, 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 tout i batay ant, parske pa le mèm relizion, parske pa le mèm kroiyans, parske, é la, La Rényon, koman listoir lé konmsa, bin, nou tonm zanfan lésklavazis èk lésklav. Nou tonm zanfan i sort indouis ke zanfan katolik. Nou lé zanfan tousala an mèm tan. Nou lé zanfan animis an mèm tan katolik. Nou lé zanfan animis an mèm tan malbar, indouis é tousala. É nou pé èt tèl tip figir, tèl figir, mé nou korésponn pa a in relizion, swadizan, parske domoun i fé korésponn zot. Ah bin, sé in malbar, bin, donk la suiv tèl relizion, li la fé konmsi, li la bat tanbour konmsa, li la fé, bin non, mantèr. É moin, moin lé blan, bon, lé blan, Daniel, ou lé blan. Ou koi, an tou ka, la karapas, la karosri, lé blan. É karosri ti lantivwèm, konm mi di, moin. Bin, moin, mon plas, ousa i lé mon plas ? Mon plas, sé pa, mi di, Yabsousou, Salazi ou Tanpon, ou sé pa kosa, mi doi koz konmsi, mi doi koz konm, mé sirtou pa maloya, kosa, moin pa in figir maloya. Bin non, mon shemin i amenn amoin a gingn in figir maloya. Maloya i rant dan mon kèr, dan mon lam, é mi rant dan maloya. La kado amoin sa. La kado amoin, sharyo i pas, fléri avèk tanbour, djèk, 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 tousala. La invit amoin la shapèl pou dir amoin, vien manzé. La pa domann amoin mon kart relizié, mon kart d'idantité, mon pratik, mon karèm, sé bien fé, sé pa, pa domann amoin tousala. Mé ousa ou sa dési la tèr ? Sé sa mi vé dir, asiz aou, vien manzé. I invit aou la. I domann pa ou plis ke sa la. Lav in pé la min, rant aou, asiz aou. Ou vé sitrouy, ou vé poi, ou vé masalé kabri, ou vé légim, ou vé pa légim, ou vé la viann, ou vé, kosa ou vé. Kosa ou vé, i da aou. Manz avèk lapéti. Sa sé lo kado, sa sé lo ritièl, sa sé lantouraz. Mé lo zour lo moun i di aou, bin, li vé pi sèrvis. La loi i di aou, préfé i di aou, non, i tié pi kabri, parske lo kabri, soi-dizan, lé mal tié, i fo la trasabilité, i fo la chaîne de froid, i fo isi, i fo laba, i fo lo norm fransé, i fo lo norm éropéin. Lo norm, lo norm, lo norm. Mé si ou baz si in norm fransé la, nou na pa lo droi fé rien isi, non. Si ou baz si lo norm néna dan la tèt demoun la, lo blan navé poin lo droi èt avèk lo noir. Ni fé zanfan, ni marié, ni mèm talèr fé lamour, kokin ansanm, la, navé poin lo droi. Konpran ? Mé nou la fé. La fé, an tou ka. Nou la fé sa, nou, nou la fé troi, kat mélanz, troi, kat koulèr, troi, kat relizion. Sof koman, lé pa akadémik, lé pa an ord, lé pa dan gran liv, sak nou la fé. Sak La Rényon i fé, lé pa dan liv. Nou té oblizé invant par nou mèm. Forsé par soi, par tout kalité manièr, nou la invant in nouvo sivilizasion. In ti sivilizasion, na 300 zan, na 400 zan. Lé insinifian dan listoir la tèr. I vo pa bann gran sivilizasion indien, gran sivilizasion afrikin, gran sivilizasion, koman, gréko-romin, gran sivilizasion aziatik. I vo pa tousala. Mé nou rod pa si i vo, nou. Li vo sak li vo. Mé li vo pou moin, an tou ka, li vo. Sé sa moin la anvi di demoun. Nou la konstrui in afèr, nou, lé gayar. Anon mèt ali debout. Lé pa kui, lé pa fini, lé pa an ord, lé pa, la violans lé ankor la. Ni oi bien bann zévènman, koman i spas. Ni oi bien nou néna dé zafèr dan nou, lé pa réglé. Mé i fo démar sa. Sé in travay térapi pou nou fé sa, in travay sonyaz. Néna in sonyaz pou fé si nou mèm. Moin, pou moin, mi vé èd sony demoun. Moin, parske mi oi lo mizik la, lo mo, lo mélodi, lo lèr, tousa, kan mi dans, kan mi shant, li sony amoin. É li sony de sèrtin moun otour de moin. Mé si mi gingn sony demoun konmsa, mi sony. Mi sony amoin an promié, in. Mi pran mon promié médikaman pou pran, sé moin mèm. Mon maloya, mi sèrv amoin promié pou gro, in bon pla mèm. In bon marmit bien plin. Apré, si néna in ti réstan, mi partaz avèk demoun. Sé sa mi vé, moin. Pran tout lo gayar, mezir. Rogard pa fé divèr, parske fé divèr, li sa fout dan trou. Fé divèr, sa fout dan trou. Rogard pa non pli sèlman lidéolozi, lo gro i manz lo pti, tousala. Ou sa lé vré, mé li lé vré dopi lontan é li lé vré pou lontan. É kan ni di lo gro, lo gro la, mé lo pti, kan li vien gro, li fé parèy. É lo pièz, sé sa, sé limin. Donk, i fo mazine pa lidéolozi pou toultan, a bien arété. Lé pa konmsa, sa, lé pa sèlman zénétik, lé pa sèlman larzan, lé pa, non. Nou néna gayar zafèr, nou néna nout gayar, amont ali, viv ali. Viv la libèrté nou néna, parske kan nou rogard, sa pa rogard lézot sèlman, mé kan nou rogard tout sak i spas de sèrtin landroi, avèk de sèrtin moun, avèk touzour lo bann dominasion, lo bann dé troi i règ lo monn la. Bann G20, bann G7, bann G isi, G laba la. Zot i komann, zot i désid, zot i transh, zot i koup. Avèk bann gro komision konmsa osi, la manay. Zot i désid, zot i transh si nout do. Donk lo ti pé ni gingn sové la. Anon sov ali. Konpran ? Koz anou, koz nout lang, viv nout libèrté, viv nout gayar, viv nout lamour nou néna ant nou, viv nout bann sérémoni. Nout bann sérémoni, lé pa rien. Kondann pa so relizié pou kondann la relizion. Mèm si ou yèm pa la relizion, rokoné lantouraz kominotèr, rokoné lantouraz néna. Kan i fé asiz aou, i domann pa ou, o kontrèr, i domann pa ou kart didantité, i di aou, asiz aou. Ou pé èt bien blan, bien blan de lé, bien noir kafé, ou pé èt sinoizé, ou pé èt sak ou vé. Asiz aou. Manz. É sa, i fo mezir la fors sa néna. Mezir la, moin, mi sava, kan mi sa voyazé, pou moin, sé sa mi vé amené. Mi vé amenn mon fors, mon fors èk la fors moin néna dan mon, moin la trapé dan mon péi. Moin la pa invanté, moin, sa, moin la trapé. Moin la gouté. Kan tanbour la pasé, moin la pa boush mon zorèy. Kan manzé té si fèy fig, moin la pa fé le boukar, moin la pa fé mm. Non, moin la fé mm. Donk, na dé mm. Shoizi kèl mm nou préfèr. Si sé mm, moin pa, moin. Néna poin rouz dési. Sa sorsié, sa. Ou sinon, mi fé mm, koulèr lé zoli. Mi sa tat ali, mi sa gout ali, mi sa pas ali dan la boush. Ma gouté. É sa, mi vé domoun i rotien sa. Malgré la mizèr, malgré le malizé. É pa bezoin nou la pèr viv. Sé pa viv dan koton, sé pa viv atann RMI ou atann RSA ou atann isi ou atann laba. Sé pa zis la lokasion, tousa, non. Viv. Tank ou domin gingn travay la. Travay, mèm si ou gingn pa bonpé larzan. Rogard pa la kantité ou gingn. Pou out santé mèm, dan la tèt konm dan le kor, fé in afèr èk out kor. Fourmi, bin, démèrd le fourmi. Solèy poik, démèrd solèy. Konmsa, moin la aprann viv èk mon papa, èk mon momon, èk mon bann frèr, mon sèr, èk mon bann voizinaz Troi-Mar. Kan i fo koup kann, i koup kann. Kan i fo plant mayi, plant mayi. Kan i fo kas mayi, kas mayi. Fourmi aou, la pli aou, solèy aou, ou rant dan ron. É la, kan ou lé, ou pran le vivan. É la, kan ou sava shanté, kan ou grandi, la ou pran la fors. La fors la, i sort pa ninport ousa. La pa arivé konm in don. Bondié la donn Danièl in don. Bondié la donn Danièl son gran orgèy, son gran gozié, son vilin manièr, son tousala. Non. La gingné ti dousman, ti dousman. Parske moin la pa fèrm mon zié, moin la pa boush mon zorèy, moin la pa pins mon né, moin la pa fèrm mon boush. Non, moin la koz mon lang. Moin la gèt flèr si saryo i travèrs. Moin la gard vitray dan légliz, koman lé zoli. Moin la ékout le shanté légliz, koman i rézone dan légliz. É moin la ékout koman i dans ba nalgon. É moin la ékout maloya, koman dan sèrvis kabaré ou dan la boush Firmin Viry, koman li rézone. Koman bann Simon i kas lé kui kan i shant maloya. Tousa lé tro gayar pou di mi pas akoté. É mi vé pa domoun i pas akoté tousala. Pas pa akoté la richès, pas pa akoté le zalor, le vré zalor. Sé sa nout spiritualité. Sé sa nout Bondié. Daniel Waro, vous venez de souligner à juste titre que les richesses de La Réunion, c'est le vivre ensemble, c'est le respect, c'est la tolérance. Quel regard portez-vous sur la France et la résurgence des discours racistes et xénophobes qui stigmatisent l'autre, qui pointent du doigt le faible, l'étranger, celui qui est sans défense ? Quel regard portez-vous sur cette réalité ? Bin, la Frans, li la kolonizé. Li la prézant son sivilizasion konm le vré sivilizasion, konm le bon, le sivilizasion le bien. É lézot, té i fo évanzélizé, té i fo kiltivé, té i fo sivilizé. Li la bezoin travayèr, li pran travayèr. Kan li la pi bezoin ou kan, mi sé pa koman la arivé, li la rozèt. Parske le modèl lé dan o osi, dopi dan lèr, i désid osi le rasism le péi. Dan lékol, koman i koz si le rasism ? Koman i koz si la diférans ? Koman i koz tousala ? Kèl droi le diférans néna ? Kan le moun i ariv, li la ni travay. Li la fé batiman, li la fé ébouèr, li la fé tousala. Li la ni travay, li la fé viv le péi, li la. Konm lésklav isi, na poin zafèr, lésklav la fé travay, la travay La Rényon. Sé li la fé viv anou. Sak la désidé di sé zot na le droi, non. Tout la fé in péi ansanm. La Frans na plin moun la fé le péi, la Frans la, dan listoir. É na tout le bann moun kolonizé ke la ni an Frans, la ni travay an Frans. Donk, na bon bout tan, na diférans an Frans. Diférans par rapor la sours, par rapor le bien blan, par rapor le katolik, na plin diférans relizion, na plin diférans figir, diférans nasionalité, tousa. La Frans, in gran péi libèrté, in gran péi droi de lom, i fo li travay la dsi. Konm li doi travay, mèm si son bann diférans dan son péi, ke lé blan de sours, ant gimé, son bann rézionalis, son bann landroi la, la Frans, li di aou, li lé in gran péi dé droi de lom, li lé in gran péi dé limièr, li lé in gran démokrasi. Bien sir, par rapor a dot péi, nou pé dir, an Frans, nou na kan mèm in larzèr pou le droi. Nou na le droi. Mé koman in démokrasi, li gingn pa zèr le bann kozé, nou na diféran, nou na l'alsasien, le breton, le chtimi, le bask, l'oksitan, koman li gingn pa zèr sa ? Koman li gingn pa dizèr sa ? Koman li gingn pa dir, bin, marmay, nou pé èt fransé, ladministrasion fransé, nou lé dan le téritoir fransé, mé koz nout lang, nou gingn koz nout lang touzour. Kisa i défann anou ? Kisa i tap anou ? Poukosa i va tap anou ? Koz kréol, i vé pa dir ou koz pa fransé. Koz breton, i vé pa dir ou gingn pa koz fransé. Koz oksitan, i vé pa dir ou gingn pa koz fransé pou in rézon, ant gimé, nasional, fédéral, ou tout sak ou vé. Pou moin, in péi démokratik, li gingn zèr, in vré démokrasi, sé li gingn zèr la diférans, nanana. É la, an plis, bann nouvo i ariv, déza, le rant, é tout sa, sé, an gro, sé mèm koulèr, plis ou moin. É la, plis ou moin, apré, la, bann kolonizé, bann péi kolonizé, péi Lafrik, tout sa la, la débarké, bann Poloné la débarké, bann Italien, bann Zéspagnol la débarké, tout sa la. Dot péi ankor étranzé, blan ou noir, la débarké. Mé i fo li mèm, dopi avan, li gingn zèr le bann diféran nana déza, é plis la diférans, é plis li abitié zèr la diférans, é plis li abitié, marmay mèm lékol, li aprann kosa i vé dir la diférans, kosa i vé dir èt noir, èt blan, èt zarab, èt pa zarab, dan le sans relizié, é tout sa la. Èt magrébin, pa magrébin, èt poloné, èt, i fo ni aprann sa. Sé in kondision pou nou égzisté, pou nou debout, pou nou viv san pèr, parske sé la pèr, la pèr, la ont, pou dékondisionn nout koko, pou dir koman, sa mon frèr i pas la. Li pa mèm koulèr ke moin, sa mon frèr. Konpran ? Li son lorizine, li son pépé, ou sé, mi sé pa koi, i sort pli loin. Mé kom lé mien, i sort Litali, ou i sort nord, an Oland, ou i sort an... La tèr, lé zordi, an plis, li ankor plis sort partou. Nou lé fé èk tout sa partou la. Le Rényoné, i égzis pa solman La Rényon. Le Rényoné, li lé déza an Frans partou, nou lé déza Rényoné. Parske nou lé mélanzé, nou sort dan tout kartié, dan tout péi. La Frans, i fo li vien kréol. Li kréoliz, li rényoniz, ou li fransiz, mé li afrikaniz, li islamiz, li tout sa la. Sé pa in vé d'islamism intégris, tout sa la, sa. Bann Zarab lé la dopi lontan. Mé li amenn sa, ou pé pa prétann ke li asimil é fèrm son gèl, touzour parèy. Li pé pa fèrm son gèl, é osi bien pou son relizion, pou son lang, pou son manièr. Ou lé kontan son kouskous, mé ou lé pa kontan ke li na son priyèr, èk son tapi, li fé priyèr. In problèm, ou konpran ? Sé sa, mi vé dir, ou pran, mé li rant dan la Frans, li manz la Frans, épi, ou sinon, li sava. Non. Li vien an Frans, nana règleman, nana zafèr, li suiv in règleman, mé solman, i kondann pa li, i sa pa dir ali, li sanz relizion, li sanz manzé, li sanz son lang, li sanz, li oblizé koz konmsi, li oblizé ékri konmsa, li éfas ali. Sé touzour la Frans, sé sa le problèm. La Frans, l'Europe en général, sé éfas aou. Rant dan le vré, la sivilizasion. Touzour le mal, le bien. L'Amérique lé parèy, sé le blan é le noir, le bon, le mové, le mal, le bien. Sé sa le problèm. É La Rényon, nou na la shans, nou na la shans ke si nou gingn sézi nout sans, kiltiv nout sans, sèm nout sans, travay nout sans, pou konprann, nou lé vréman konm lot, lot lé konm nou. Nou lé dan lot, lot lé dan nou. É nou lé malbar, nou lé kaf, nou lé yab, nou lé sinoi, nou lé batar, nou lé tout sa mélanzé ansanm. Sof le dégré, sof koman, sof forsé, sof an lamour, sof koman, la ariv konmsa, nou lé konmsa. Mi rogard amoin dan in glas, mé la poin pou dir, ah, mon shevé lé pa bon, rienk mon né lé bon, rienk mon, non, tout sa la mi pran. É mi pran. Na in pé zafèr pé èt zénan, pétèt na zafèr i zèn amoin. Pétèt na zafèr mi èm plis, mi èm moin. Pétèt tazantan mi gingn navigé, é tan mié, mi gingn navigé. Solman ke moin lé insézisab pou sa osi. Souvan défoi nou na tandans, ni tant pou dir, ah, nou lé bann Zantiyé lé avansé, bann Zantiyé, ah, bann, épi an fin de kont, kan nou kalkil in kou, é nou di, bin, Sé in bon afèr kan i resanm. Nou néna la fors, in sèl, omozèn, konm i di. É nou, La Rényon, nou lé étérozèn, nou lé mélanzé, nou lé divèrsifié, nou lé milti, sé pa koué, par isi, par laba. Sé in féblès. An fas in anvayisman, in kolonializm, tousala, nou pé tonm an féblès an fas in dominan. Lé vré. Nou gingn pa èt soudé parske nou resanm pa nou asé, nou lé pa asé, nou nèg, nou kréol, nou lé pa asé, nou tout lé malbar, nou tout lé fèr, nou lé pa asé, nou tout kaf, nou gingn pa fé koman. Nou oblizé fé otroman, nou. Mé an mèm tan, kan ou kalkil in kou le omozèn, le in sèl la, par égzanp, lé Zantiyé, ou di li lé in sèl. Li lé plito, dizon, dan son tip, dan son fizik, son manièr, li lé afrikin. Orizin afrikin, li lé tip afrikin. Sa nou apèl kaf, nou. Donk, li néna la fors, parske tout i resanm, bonpé i resanm. Ou gingn in pé défini ali. Sa osi, lé pa vré totalman, mé an gro, nou gingn fé koman. Mé solman kan li lé in sèl, si mi étidié in ka, mi pran pou moin in lipotèz laboratoir, alor, in afèr laboratoir, in, mi pran in modèl, mi étidié ali, in ésantiyon, konm i di, mi étidié ali an laboratoir, épi mi di, bon, alé, le nèg antiyé, lantiyé, le kréol antiyé, ala lantiyé, kosa i lé. Mi désid mèt in poizon dan le, anpoizone inn. Fé in poizon pou inn. Le poizon, i marsh pou tout. Sé in kouyonis sa, moin, pou di, mé bon, la, mi èm bien rakont mon zistoir osi, moin. Moin osi, mi fé mon analizèr osi, moin. Bon. Anou, nou lé pa solid, nou lé fèb, nou lé divizé, nou lé pasif, nou lé tousala, nou vo pa gran shoz, nou, la, an aksion pou konbat tousa, pou di, an fas le kolonialism, an fas la Frans, an fas tousa k'ou vé. Mé an fin d'kont, kan mi kalkil bien, é sa sé in moun konm Toto Bissainthe, lavé di, défin Toto Bissainthe, lavé di anou, lavé di amoin, li trouv nou lé pli rish ke banna laba, ke zot laba, Karaib, ou sé pa koi. Ma réfléshi kosa li vé dir. Kosa li di, mi koné pa kosa li vé dir, mé pou moin, kan nou la, anou La Rényon, swadizan nou lé divizé. É nou lé pou vréman divizé, pa solman swadizan. Solman kan ou éséy étidié in Rényoné, kèl Rényoné ou pran konm modèl ? Ou la anmèrdé, na poin in modèl li valab pou tout. Na bonpé de modèl, i bouz. Ou la étidié amoin, ou di, bon, bin, Daniel, é sé in figir yab, in figir rouzon, in figir marmay dan léo, ti blan, liton, maoul, youl, pat zone, apèl ali konm ou vé, ou. Ou étidié amoin pou in katégori, ou la di sa sé in katégori yab. Mé kan ou rod anpoizone mon yab, mon yabité, mon yabitid, mon yab, sak ou vé, mi trik aou, moin. Ou la pik amoin pou pik mon yabité, mon malbarsité i lèv. Mon kafitid i révèy. Moin néna bonpé manièr, moin. I fé mon frin é an mèm tan i fé mon fors. Ou rod pou mèt La Rényon su in sèl modèl, su in sèl zafèr, ou la manké parske amoin. Donk mi maronn, moin. Mi gingn maroné toultan, moin. Lé in pé kamaléon dan zafèr, lé vré, i sanz koulèr, lé in pé fuiyan, fofilan, tousala. Lé vré, néna in koté konmsa. Mé an mèm tan, i fé in fors, sa. Ou rod trap amoin, moin fine glis dan lot ranpar laba. Le relief, tout lé parèy ke moin. Ou di, ou anpoizone mon kafitid, moin, mi a fé pas mon lantidot, yab i vien. Ou anpoizone mon malbarsité, mi a pik mon sinoizité, i a pran le devan. Mon lantidot, mon kont poizon, sinoi i rant. Sé sa mi vé dir. É nou, sé sa mèm i sov anou. Sa mèm i sov anou. Sé le bann diférans néna dan nout diférans, nout resanblans ansanm la. Nou néna ankor diférans. Lé pa fini, arété, in modèl kafé o lé, métis, bien arété, voilà, lé pa in produi égzotik. Non, nou lé vivan, ni bouz. Nou lé an kafitid, nou lé an malbarsitid, an tousala, nou lé tousa an mèm tan, nou. Moin, mon shomin i pèrmèt amoin koz konmsa, parske, bin, mi oi bien, si mi rogard mon koulèr de dépar, É normalman, mi doi pa shant maloya, moin. Normalman, mi doi pa marsh dan fé, ou fé le malbar, ou fé isi, ou fé laba, moin. Parske bonpé d'moun i di, mi fé le malbar, moin pa. Et c'est cette différence qui fait la richesse de La Réunion. Sa mèm i fé nout richès, sa mèm i fé nout fors. I pé fé nout féblès, i fé osi nout féblès. Mé si nou koné la valèr li néna, li fé la fors. Sé la konsians i mank. La konsians lé loin dèrièr la réalité. La réalité fine ariv loin, li. Le mélanz la fine fé, le mélanz biolozik, le mélanz dan le san, le mélanz. I mank la konsians kom in richès é pa kom in tar, kom in maladi, mé kom in fors. Sa mèm i mank anou. Alors justement, Daniel Waro, on arrive à la dernière question de cette passionnante causerie. Ouf. Quel est votre message pour la jeunesse réunionnaise ? Le mésaz. Tout sa moin la di, pou moin, i tonm in mésaz pou domoun, pou bann jenn. Dabor, la vi lé pa dan koton. La vi lé pa dan la fasilité. Kan ou kour, ou fé spor, ou koné, i fo ou transpir, i fo ou pous dési, ou travay out kor, é i fé mal aou, é out bra i fé mal, out pié i fé mal, ou gingn kout kongn, é le do, pou avansé, pou alé, sa dan le spor, lé konmsa. Dan ninport kèl travay, lé konmsa. La vi lé konmsa. La vi, sé bon koté son lanvèr. Toultan lékilib, sa. Mé si ou di, mi vé, i tonm kui, i tonm dan mon zasièt. Mi rouv frizidèr, lé paré. Mi rouv konzélatèr, lé paré, le manzé lé paré. Mi ariv McDo, tout lé zafèr lé paré. Mi ariv, zafèr mon sharyo, mi pous, tout lé paré. Mi koné mèm pa koman sa la pousé, koman sa la arivé. Si néna poizon dedan, mi koné pa osi, parske i sèrv amoin fini. I di, oh, sa lé bon, parske lasézonman osi an mèm tan. Lasézonman, koko. Mèm si le ropa lé pa asézoné dan le plastik angaroté, ladan lé asézoné. Lé asézoné koman ? I di, oh, atansion, sa sé produi sort d'in gran péi, d'in gran lindistri, lé kontrolé, na la norm fransèz, na la norm éropéèn, na la norm amérikin, na la norm. Donk, lé asiré sa. Sé bann gran doktèr, bann gran tousala la désid sa. Donk, manz ali ou. Mèm si li lé plat, li na poin gou, li na santiman. Mèm si li lé tro salé, mèm si li lé tro dou, mèm si, manz ali. Plis ke manz ali, boir ali, anval ali. Kan mi anpoizone aou. Poukosa ? Parske li lé asézoné, dan out tèt li lé asézoné in not fason. Voilà. Bon, pou moin, i fo lé dir. Sé pa ousa sa soufèr, ousa pas par lésklavaj, ousa pas par la dominasion. La pa tousala. La pa alé fé ésploit aou, alé travay. Alé travay, sé alé travay. Plant in pié maï, sé pa fé ésploitasion, li. Apré, le kondision, kan ou travay shé in gro plantèr, kan ou travay shé in gro lindistri, ou travay shé in, la ou néna in patron, ou néna in moun i anrishi ali, ou néna in moun in pé plis ke dot, ou néna lot, i pé an profit si ou. Mé le zès travay, le zès kan ou kongn in fèr, ou fabrik in, fagot in fèr, ou tay in rosh, ou fé in kayanm, ou aranz in roulèr, ou plant in pié maï, ou plant in pié zariko, ou plant manzé, ou plant salad, ou plant, lé tro valab, lé nob, konm i di an fransé, lé nob. Sé in afèr gayar, sa. In afèr vivan, ou mèt dé grin dan la tèr, ou vèy pousé, ou vèy pa solman, ou donn la min pou pousé. Si la pli i tonm pa, bin, ou aroz in pé. Si la pli i tonm, bin, atansion, vèy zèrb, atansion, i domine tro. Donn ali in pé lonbraz, donn ali in pé solèy. La vi, sé sa. I fo ou avans konmsa. La mémoir i rotien, la min i rotien par koman in pié d'boi i lé, par koman in pié zèrb i lé, par koman in grin lé bon, kan sa in grin lé sèk, kan sa in grin lé vèr, le zié i rokoné in grin vèr, in grin sèk, in grin zone, in grin, in semans lé bon pou pousé. Le sik lé la. Le sik in pié maï, sé la sik la vi. Mé la vi lé pa akordé avèk solman 3 moi, 4 moi, maï la pousé, la doné. Frizidèr lé plin. Frizidèr lé plin, mé li pa plin pou toultan, li. Le magazin lé plin dan goni, na maï pou manzé. Mé maï la, sa manz ali, mé sa fini, sa. Donk, fo rolans ali, rolans la semans. Maï la, ou la donn, ou la mèt la pay èk bèf, sa fé fimié avèk la tay bèf. Ou la ramas dé troi zoli zépi, le grin, pou mèt dan farfar, pou angay pik dan la fimé, pou angay i pik, pou gingn la semans. Lo koton mayi, ou la zoué avèk, ou la fé ali, ou la grène ali, lo mayi, ou la moul ali, ou la manzé, mèt dan magazin. Ou la manz ali, fé mézir. Ou lé dan milié tousala, sé sa i fé out fors. Lo vivan, i fo i bouz, i fo i déplas. Mé marmay, èk lo téknolozi modèrn, in, mazik. Lé mazik kan zafèr i ariv devan out port, ou pèz si in bouton, tout i ariv devan out port. Sé pa kèl film, Bienheureux, ou sé pa koi, in film konmsa. Tout i ariv. Ah ouais, la vi konmsa, lé gayar. Lo moun i rèv konmsa. Nou tout i rèv in pé zafèr konmsa. Fasilité. Sirtou kan nou la konèt lo malizé. Nou lé kontan, la viann néna par paké, lo sikré i ariv, lo sikré i ariv, limonad lé dou, tout koulèr, roz, blé, vèr, tout. Tout zafèr néna koméla, lé gayar. Solman kan ou koné pi, ou pa mèt out min dan la tèr. Ou trap pi in zouti pou kongné. Ou fé pi in afèr, aou mèm ou lé fièr. Sé sa i mank anou. I fo nou sort dovan nout lékran é nou sa planté. I fo nou sort dan nout lékran, nou sa marshé. Nou sa rod koman in pié d'boi i lé. Koman son divé, koman son listré, koman son zéping i pik, koman son divé i grat, koman... É la, na la mémoir, la mémoir i rant. É la, lo vivan i rant. Lo vivan i rant par nout zié. Lo bann koulèr, lo vivan i rant par lo zorèy, lo son, lo grin zanbrovat kan lé sèk, lo grin poi kan lé sèk, in fèy, lo grin boi noir kan lé sèk, parèy kayanm, dan la briz. Sa, i fo nou viv sa. Mé si nou rès dovan lékran, ah, na tout dedan lékran. Sak mi vien di, nana dan lékran. Nou gingn kliké, nou gingn kliké. Ah, boi noir sèk, grin boi noir sèk. Ah, mi tap grin boi noir sèk. Ah oui, ah ouais, bin, lé bon. Ma pa bezoin anrozistré, ma pa bezoin tro rogardé, ma pa bezoin tro ékouté, mèm si na lo son dan lo, parske na pa tro lo son, an fin d'kont, dedan. Mi klik, mi na lo zié, ma vi, alé. Jacques, Jacques. Alé, Jacques, tap Jacques, fé in gran lékspozé koman si Jacques. Ah bin, Jacques mir, Jacques dir, Jacques soso, Jacques, ti Jacques tann, Jacques kari, ti Jacques. Ah bon, bin, néna, bin, bon, domin, ma rokopié, kopié-kolé, fini, parti. Mé in Jacques la, sé tout in sik, in Jacques la. Na lo koko mon granpèr plin la gal. La ankor ti tann konmsa, i grosi. Lo pli bèl frui néna, atansion, sé lo pli bèl frui néna. An tou ka La Rényon, mé mi kroi dan lo monn na pa bonpé konm Jacques. Bon, li lé bèl koman, li lé gran koman, li lé, pèz pa konbien. Li lé mir. Li lé zone, avan mir, li lé zone. Tat ali. Donk fo taté. Fo santi. Lodèr, i ral, ou ral lodèr. Sa sé lo vivan, sa sé lanrozistreman. É zordi avèk la téknolozi èk tousala, avèk fasilité, lé tann, lé pi malizé, lé pi dir, i transpir pi, oui, na lo progré, biensir. Moin pa kont lo progré, moin pa kont, mi vé pa soufèr rienk avèk piosh dan lo solèy, moin. É, ou avèk la mas, ou avèk la pik a rok pou défons béton, lo rosh, moin. Na mashine, itiliz mashine. Mé kan sé ti, ou na mashine, ou kondui mashine, mé la tèr, kontak avèk la tèr, i fo nana. Moin, kan moin la ariv an Frans, moin la vi in plantèr, moin la domann ali, koman i apèl zèrb la ? Li di amoin, li koné pa sa, li pas mashine, li si son mashine, li pas, li la fé, li labour, épi li koné pa lo non zèrb la, li. Li la pèrd in bonpé lo vivan, li la. Li lé dan lartifis, li lé dan la distans, li lé dan, mé amoin, viv kan ou koné pié d'boi la, koman i apèl, koman li pous, koman li, kan ou toush ali, koman li lé. Tousala, konèkté a la natir. I fo lé konèkté a la natir, i fo absoliman sa. Konprann in pé koman manzé i ariv dan zasièt la. Konpran ? Sé konprann la vi, sa. Koman in kaz i pous, koman i mont in kaz, koman lé pratik sa. Sé sa mi vé dir. Moin, lo mésaz sé sa, sé dir, sort in pé dan nout artifisièl, dan nout zoli, dan nout mazik, dan nout virtièl, konm i di. Li lé mazik, oui, li sa pli vit, li tousa. Mé alé pli vit, poukoué ? Sé sa mi poz la késtion. Pli vit, poukoué nou sava pli vit ? Pou moin soufèr, oui, in ti pé, oui. Nou amélior in ti pé, nou aranz in ti pé. Nou pli méyèr nout sitiasion, sa lé vré. Mé solman, si tout lé fé par la mashine, tout lé fé par lintélijans artifisièl, rienk par li, é nou, nou kalkil pi, 2 plis 2, nou koné pa, i fo 2 plis 2, afèr. Atann, mi pran mon mashine, in. Sa pran in mashine pou fé 2 plis 2, konpran ? É la, nou fine tonm ladan, in, nou fine ariv kanmèm savir ladan, nou, la. Mé na pa rienk sa pou la zénès, in, sé dir, fé in kont èk nou, fé in kont èk nou, bouz nout boyo, dans nout péi, dans nout lang, rogard nout pié d'boi, rogard nout volkan koulé, nou néna lé sou nout zié, mépriz pa li, di pa sa sé in vié boubou, konm i di dan la shanson Bébert. Hein ? Merci Daniel Waro, merci infiniment pour ce marathon de la culture sur le maloya, je dirais même sur cette diagonale des fous culturelle, sur le maloya, sur l'identité réunionnaise, sur la culture réunionnaise, parce qu'il faut savoir que vous avez fait la diagonale des fous à plusieurs reprises, si ma mémoire est bonne. Oui. Mé la, mon diagonal lé fé dopi tan pti, in. É la pran shomin dopi tan pti. Pou ariv zordi, 68 an apré, sé tout sa moin pou rakonté la. Sé tout lèkspérians la. Bravo à vous, merci beaucoup. Merci à vous pour votre fidélité et à très bientôt pour une nouvelle causerie de la culture.